A ivola ni Same i Tevita, ena wase ni vola 143. Ni rogoca na noqu masu, Jiova, vaqara daligamuni kei na noqu kerekere. Mo ni vakarorogo vei au ena nomuni yalodina kei na nomuni yalododonu. Ia mo ni kakua ni lewai au na nomuni tamata, ni na sega ni vakadonui e matamuni e dua na tamata sa bula. Ni sa vakacacana na yaloqu na meca, sa buturaka sobu na noqu bula ki na soso. Sa lewai au meu tiko ena vanua butobuto me vakataki ira era sa mate makawa. O koya sa luvu kina na yaloqu e lomaqu, sa vakaloloma e lomaqu na yaloqu. Au sa nanuma na gauna makawa, au sa vakanananu kei na nomuni cakacaka kece ga. Au sa vakanananu vakalevu ki na cakacaka ni ligamuni. Au sa dodoka yani na ligaqu vei kemuni, sa via gunu vei kemuni na yaloqu, me vaka na vanua dravuisiga. Sela. Mo ni rogoci au vakusarawa, Jiova, sa ciba na yaloqu, mo ni kakua ni vunia vei au na matamuni. Deu na vakataki ira era sa lako sobu kina ibulubulu, mo ni vakarogoya mai ki vei au na nomuni loloma ena mataka. Niu sa vakararavi vei kemuni, mo ni vakatakila vei au na sala meu lako kina, niu sa laveta cake na yaloqu vei kemuni. Ni vakabulai au, Jiova, mai vei ira na noqu meca. Au sa dro vei kemuni, mo ni vunitaki au. Ni vakavulici au meu cakava na nomuni lewa, ni sa i kemuni na noqu Kalou, sa yalololoma na yalomuni. Me tuberi au ko koya ena vanua dodonu, ena vuku ni yacamuni, Jiova, mo ni vakabulabulataki au. Ena vuku ni nomuni yalododonu, mo ni kauta tani na yaloqu mai na ka rarawa. Ia ena nomuni yalololoma, mo ni muduki ira laivi na noqu meca, ka vakakawabokotaki ira era vakararawataka na yaloqu, niu sa nomuni tamata.